Kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi labangke non het jong Assam Police ahin pen puthot notice kapaklang pon do. Kopi a-notice ma pulo tangte labangke non kevangji written test lapen admit card ka-download nangji aputhaksi paklang pon iklo. Laso notice aputhaksi pathek pen nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel anta subscribe rilang te subscribe iknon lapen video nanglitum share iknon. Tangte non pathek pen Assam Police ahin pen kapaklang pon a-notice aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte puthot chethan pon lonang Assam Police admit card aputhak le nanglitum la screen along thek pon longji, neli sitame kaike ason laso article ahin pensi nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen laso article along ketok pon labang lasonlo, the State Level Police Recruitment Board mate SLPRB ahin pen sitame dak admit card aputhak paklang pon iklo mate announce pon iklo. Labangke constable UB lapen AB atum aphan written test aputhak lo. Lapen the exam is schedule of 6 April 2025 and the admit card will be available for download from 1st April 2025. Lasi ladak ketok pon ateng labangke exam kipi ponji mate patok ponji labangke non kevangji achiklo 6 April 2025 pensi dak patok ponpo lapen admit card labangke 1st April ahutsi 11 AM apor ahutsi release ponpo pusi ladak ketok ponlo. Non laso aputhak elang pon lonang lapen komat ma abangphu abangphi atum si kejokdun ma nanglitum laso a-video comment along tok ra pachini iknon. Lapen post amen labangke kedamtang ahut kapaklang pon ateng lo, constable AB lapen UB. Lapen total a-vacancies labangke 5563. Organization pon labangke Assam Police atum. Lapen non exam type labangke written examination lapen exam a-date lake 6 April. Lapen admit card non status labangke not issue lang, apor nanglelo te dak publish ponpo lapen admit card ka-release ponji a-date labangke 1st April 2025 at 11 AM. Mate baji 11 la 1st April malomsi release pon ikpo. Lason thakthak sita Assam Police admit card important dates labangke nanglitum nangning chibi iknon mate nanglitum la screenshot le en pon ikdet sitame chokji. Admit card release date 1st April 2025 at 11 AM lapen written test a-date labangke 6 April 2025 ahutsi written test abangke pado ponpo. Lapen kosonsi admit card release lo pulote ka-download nangji ma laso process tame ladak ketok pen sitame than pachini pon iklo. Kechengsi nanglitum Assam Police Commando Application Portal along dam nangpo mate short form pen APCAP laso portal along. Lapen second step labangke nanglitum ladak admit card download link along ikji. Lapen puthot third step labangke application number, name lapen date of birth nanglitum ladak enter nangpo mate ber nangpo. Ber pon ikdet pen aphi four step mate puthot a-process nanglitum submit nangpo. Lapen hadak screen along nanglitum admit card labangke thek pon long ikpo. Lapen nanglitum halaso admit card abang hadak print lapen download option longji. Nanglitum download iknon, jongsi nanglitum along already printer do pulote nanglitum hadak pen direct re print pon sitame chok ikji. Lapen puthot ison alam, nanglitum exam ketok dam ahut labangke dak ketok pon ta dolo. Candidate must carry their admit cards to the examination center along with a valid photo identity proof. Mate nanglitum exam ketok damji apor ahut nanglitum la ka-download tang admit card labangke nanglitum chepon nangpo lapen isi identity aphan nanglitum voter ID sitame, Aadhaar card sitame chepon nangpo puta ladak kapachini pon do. Lasi constable admit card labangke ka-release ponji, link active ponji labangke 1st April 2025 ahut lo. Lapen constable written notification labangke non release pon iklo, laso notification sitame neli nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen already dak SI PST lapen PET admit card labangke dak download melo non, nanglitum dak pen click pon pen download pon ik melo. Lapen lason thakthak Assam Police selection process labang kopi pima pulote nanglitum dak thek pon long ikji. Lata neli pathek pen nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum dak theklongji status of Assam Police recruitment selection process. Kechengsi labangke preliminary documents verification ponpo. Lapen documents verification labangke kenangsot labangke nanglitum dak theklongji. Documents required, education certificate, caste certificate, photo ID, lapen Aadhaar mate kaprek a-documents nanglitum nang ikji. Lapen self attested photocopies nanglitum nang ikpo, lapen rejection slip, Candidates who fail to meet the criteria will receive rejection slip with the details reason. Nanglitum jongsi reject pulote nanglitum kopi a-reason pensi mate kopi athe pensi ka-reject ma laso aputhak sitame laso slip sitame nanglitum longpon ikji. Lapen disqualification, submit of a incorrect process documents will be led disqualify and may result will be criminal procedures. Lasi nanglitum komat mane ke lason fake documents pen sitame ka-apply dun atum do tahai mene. Lasi halaso longlo pulote alanglitum ladak ketok pon ta dolo. Labangke nanglitum chini ik nangpo lapen puthot number 2 labangke PST mate physical standard test tame alanglitum ta enpon ikpo. Kopi pisi ke-enpon nangji ma lapen knock-in lapen vision of color blindness, flat foot lapen varicose veins lapen physical deformities lahai si alanglitum medical examination ma enpon ikpo. Lapen physical efficiency test mate PET labangke nanglitum kopi pima pulo tangte laso aputhak sitame dak ketok pon dolo. Pinso atum labangke distance 3200 meters, 14 minutes pen un nangpo lapen female atum 1600 meters, 8 minutes angbong pen un nangpo, jo lahelo selection process. Lasi neli non pathek pen nanglitum aphan la notice alo abang nangpaklang pon ikpo. Halaso notice alo along kopi pi asonsi ketok pon ma puthot nanglitum thek pon thu longji. Puthot nanglitum non screen along kethek pon long labangke Office of the Chairman State Level Police Recruitment Board Assam, Rehabari, Guwahati pensi paklang pon iklo, nanglitum dak theklongji, laso alo along ketok labangke theklongji, dak notice pusi thek pon longlo lapen date labangke nanglitum dak thek pon longpo 16 March 2025 arnisi laso notice abang issue pon iklo. Lapen ladak ketok pon ason nanglitum theklongji, advertisement number labang theklongji. Regarding holding of written test and downloading of admit cards, the candidate is connection with the recruitment of Constable AB lapen UB and equivalent post in Assam Police and other department. Lapen kedamtang ahut sitame laso written test lapen admit card ka-download a-process abang halaso ahut pen ington pon ikkoklo, lasi puthot non alanglitum dak official notice ma release pon iklo, ladak ketok sitame nanglitum thek thu longpo. It is hereby informed to all concerned that the due administrative reason, lasi administrative reason pusi dak ketok ponlo. Lapen kedamtang ahut 23 March ahutsi pado ponji pulo sitame non abang dak a-date abang change pon iklo, non abangke nanglitum theklongji 6 April 2025 ahutsi exam abang pado pon ikpo. Lapen admit card ka-downloadji a-date sitame nanglitum ladak thek pon longji 11 AM, 1st April 2025, halaso ahutsi nanglitum admit card labangke download longpo. Lapen laso exam lapen admit card keron ponji pu a-date labangke kedamtang ahut 23, 23 March mate laso chiklo si 23 arnisi dak da exam abangke en ponji pulo. Sitame non abangke a-date abang lar pon thu elo, nanglitum pen ta neli pulo 6 April ahutsi exam abang pado ponpo pulo. Lapen admit card ka-download longji labangke 1st April 2025 pensi download longpo. Lapen neli amo kipu pon kedamtang pusi pu pon ronglo, sitame nanglitum chini pon ikpo dak a-date abangke 23 laso chiklo March achiklo si pado ponji pusi alanglitum pulo, sitame dak abang postpone pon thudetlo. Lahelo, nanglitum laso video labangke share pon iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang iknang lapen pachini iknang, lapen komat ma abangphu abangphi atumsi laso voreng varsai along kejokdun ma nanglitum laso comment along than pachini pon iknon. Tangte dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli pen kardom.